Ẹ kú déédéé ìwòyí gbogbo ọmọ káàárọ̀ oòjíire nílé lóko lẹ́yìn odi. Ẹ sì káàbọ̀ padà sórí ìkànnì Òye Yorùbá. A ó máa tẹ̀síwájú lórí orúkọ oríkì. A ti sọ díẹ̀ lára àwọn orúkọ oríkì tí ó jẹ́ ti ọkùnrin nínú fọ́nrán tí ó kọjá. A ó tẹ̀síwájú nínú orúkọ oríkì tàwọn ọkùnrin yìí. Àwọn orúkọ oríkì bíi mẹ́ta mẹ́rin kan la ní lónìí. A mú àkọ́kọ́ tí ó jẹ́ Àlàbí. Ìtumọ̀ Àlàbí ni ọmọ tí a fi mímọ́ bí àlà ohun funfun, tí a bí pẹ̀lú inú mímọ́, pẹ̀lú ohun mímọ́, tó jẹ́ pé a gbà wípé a máa ṣe gbogbo nǹkan ní mímọ́. Èyí ni lápá kan. A tún lè túmọ̀ Àlàbí sí ọmọ tí a lọ́lá tán, tí a wá bí Àlàbí. Àlàbí, ẹni tí a là bí. A lè tún sọ pé ọmọ yìí o, ọlá ló dé tá a fi bí. Inú ọlá la bí sí. Ìkan nìyẹn lórí Àlàbí. Èmi ìtún ni a ti sọ àtọ̀dá tẹ́lẹ̀. Èmi ìtún ni bíi Àkànmú, ẹni tí a dìídì, tí a fi ara balẹ̀ mú, tí a fi ara balẹ̀ yàn. Àkànmú, ọmọ tí òbí ìyá àti bàbá tínú wọn dùn sí láti mú, dàbí kí wọ́n kó oríṣiríṣi ọmọ sílẹ̀. Káwá ní eléyìí gangan ni mo fẹ́. Àkànmú, ọmọ tí a gbàgbọ́ wípé a máa ṣe ohun dáadáa, a máa ṣe rere, a máa mú nǹkan ọ̀tun, nǹkan tó máa ṣe ó máa yàtọ̀. Àkànmú lèyí. A tún ní Àkàndé. Ìtumọ̀ èyí ni pé ọmọ tí ó dé, tó dìídì dé, tó fi gbogbo ara dé, tó dé tán pé èmi yìí mo ti dé o. Àkàndé, èyí tó yẹ pé nǹkan rẹ̀ ó máa yàtọ̀. Tó bá débì kan, nǹkan ọ̀tọ̀ tó dáa la máa ṣe. Àkàndé lèyí. A tún ní Àjàgbé. Èyí dàbí kó jẹ́ pé a sọ pé ọmọ tí wọ́n ń ṣe ìfigagbága láti gbé, tó jẹ́ pé ọmọ tó yanjú, ọmọ tó tán, ọmọ ológo tí àwọn èèyàn wá ń dù láti gbé, wọ́n jà kí wọ́n tó gbé. Èyí ni Àjàgbé. Oríṣiríṣi ìtumọ̀ lórúkọ Yorùbá ní o, ní orúkọ oríkì Yorùbá ní, ṣùgbọ́n gbogbo rẹ̀ báyìí dáradára ni. N ó tún sọ lẹ́ẹ̀kan sí wípé àìbámọ̀ a lè lẹ́lò mìíràn tó tún ní ìtumọ̀ míì tó tún yanrantí jù yìí tá a fún yín lọ. Ẹ jẹ́ ká tẹ̀ sí wa kí gbogbo wa jọ ṣe ká jọ sọ ìtumọ̀ àwọn orúkọ oríkì, kí gbogbo àwọn tó ń jẹ́ kínú wọn lè dùn, kí wọ́n lè mọ̀ pé orúkọ Yorùbá orúkọ dáradára ni, pé oríkì orúkọ gidi ni. Kò ní jù báyìí lọ lórí Òye Yorùbá lónìí. Ojú ó máa túnra rí, ire lójú wa ó máa rí lóòrèkóòrè. Ó dìgbà kan náà.